Amen. Siyabadinga ecabwethu. Hallelujah. Tale incwadi yethu. Makabe ngenyawo bonke umama manje so nda excited nje. Hayi bonke umama ngenyawo. Alala. Bonke umama. Hayi hayi. Hallelujah. Hayi hayi hayi. Hayi hayi hayi. Bonke umama ngenyawo. Hayi hayi hayi. Hayi salukulisana. Hallelujah. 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 Yabona ke ngomama unikane mama uZoyiya mama uMhlali. Ngifunde eto ngexesha usisi asavela eMeap. Baziyadingeka inkonzo zomama nosisi abantu ababhinqileyo kodwa. Asuzulinda iWomen's Conference ezaorganizwa ngoSeptember. Niyazidinga inkonzo lapho khona imbokotho izawuqhubeka imbokotho. Elixesha lizawuthi qabana la. Noma nini night wonke ubusuku bonke. Mamu, ngithanda ukuthi inkosi nje yabona. Hallelujah. Bawumnunga lokuphithisileyo. Hallelujah. Mama uMhlane elathuba liyadingeka lapho khona nizawuhlala phansi nithandaze. Nivalo WhatsApp niyeke yonke into nithandaza uThixo. Ibandla lifumana idirection, lifumana ishape ngemithandazo yomama. Hallelujah. Hallelujah. 3 minutes endisele nayo bethu wa incwadi eGenesis chapter number 12. Sifunde to verse number 1. Inyeke into endizayithetha ke bagcwele cela umgalele namtshana nise. Inyeke into endizayithetha abazalwane. Kunento enzekayo apha emhlabeni. Abantu bayazishiya inkonzo lapho kushunyayelwa khona uKristu. Lapho khona kushunyayelwa uKristu, kushunyayelwa inyama. Abantu bayabaleka. Baleka kwindawo lapho khona kuthiwa kukhona iblessings. Lapho khona kuthiwa hayi kuyasileleleka kune-blessings phana, kunendoda eyakhomba iphupho yavuleka amehlo, kunento apho awuvato ngoKristu. Abantu baleka khona. Kanti ndifuna ukuxela abantwana bakaThixo insilelelo zisekwenzeni izwi likaThixo. Asithanda sishumayela izwi ngathi asiyijonga ngenye nenye ngoba siqonda kakuhle kwakwenziwa izwi abazalwane bayasileleleka. Le into asiyithanda kuzi siyayazi njalo. Ngoba siyaba nosikelelekayo, siyaba nosikelelayo, siyaba nonikayo, siyaba noblessayo. Mali bonke igama lenkosi. Hayi sishumayela ubungcwele kodwa siqonda kwakwenziwa izwi. Lapho khona uthi kuyavela. Usikhonkoniswa ukwenziwa kwezwi lakhe. Mali bonke igama lenkosi. Funda ke verse number 1. Lapho verse 1 kunesihloko. Yes. Ukufuduka kukaAbraham. Fuduka uAbraham, yeah. Undikhoyo wathi kuAbraham. Yes. Lishiye ilizwe lakowenu. Izizalwana kunye nekhaya lakho. Umke uye kwilizwe endiza kukwalathisa lona. Yes. Verse 2. Now uthi Abraham abufumana umyalezo shiya indawo yakowenu. Uhambe uye kule ndawo ndiza kubonisa yona. Shiya abantu bakuni, shiya ozala nabo, shiya bonke ukuthi hamba Abraham. Uye kwindawo lapho ndiza kubonisa khona. Ayikho inzima namhlanje njengokushiya. Hallelujah. Alazithi uThixo shiya. Hey ubonakala ngomqinqi emzalwaneni. Kodwa uthi Abraham phuma kwizwe lakubo. Funda mama sithandaza. Verse 2. Ndiza kukunika inzala eninzi. Ndawunika inzala eninzi. Eyakuba sisizwe esikhulu. Loo nzala eninzi yaba sisizwe esikhulu. Ndikunika amathamsanqa. Ndikunika amathamsanqa. Nikufakazi manje ufunde isilungu. Mali bonke igama lenkosi. Ndawunika inzala eninzi yabazalwane uThixo simkhonzayo. Uqhukunyiswa ngokwenziwa kwezwi lakhe asaqhuba insikelelo. Uthi phuma Abraham apha. Uye kwilizwe. Enda ukubonisa lona nditsho ndikusikelele.
Hallelujah. Funda spoke. How does it come? Genesis 12 verse 1. Yes. The Lord had said to Abraham, Yeah. go from your country, Yes. your people and your father's household, Yes. to the land I will show you. Yes. I will make you into a great nation. Yes. And I will bless you. I will bless you. I will make your name great. Yes. And you will be a blessing. It's Abraham wena uzawuhamba ube yinsikelelo. Ndiza usikelela Abraham xa wenza izwi lam. Emveni koko wena ube yinsikelelo ebantwini. Mali bonke igama lenkosi. Ndikusikelele. Hallelujah. Hallelujah. Hayi bazalwane ningaqhathwa ngabazalwane ukuthi hayi kune 1 and 1 ye 1.5 ifa uphumule emoto ma. Kune 1 on 1 phana hayi niza nje 2000 iphela uvela uphume usiva na uma into zami zifumene. Wani nomzalwane esikhonza nayo se-Eastern Cape uthi wakhuzuzwa kwasapha eKapa. Ngokona bonika. Nasisiyatisha apha endlaleni. Wasuka eKapa emva kokuthi uprofeti esikwale endlaleni emva kokuthi uprofeti abeKapa okwaziyo ukwenza beza apha eKapa nodadewabo. Udadewabo lo esamkela uYesu mamkela uYesu phambi uzafika uzambona ekutala. uYesu uzohlala apha eKapa. Mali bonke igama lenkosi. Uthi la mama bakhuthuzwa kwasa. Uthi igqi oil sitheke. Uthi igqi squash sitheke. Uthi igqi ityiwa sitheke. Kwasa singanamalo goduka. Kodwa lithi izwi lenkosi namhlanje. Phuma Abraham. Babhithe ndiyithathileyo. Uhambe uye kwelizwe. Usikelele. uThixo uyasilelela abantwana bakaThixo. Kwakwenziwa izwi lakhe. Hallelujah. Abantu ngoba khangela ubona namoto ubona nje igama ume ile Rover ume iJeep ume intontolo umuntu sizayokhonza apha insikelelo zikhona manje nokhuthuza lebuye nihamba ngepoti nginanto khonza uThixo wenza izwi lakho uzayibona uThixo uzayenza into afuna uyenza. Hallelujah. Yazi bawunikane ke nimangale nje phaya ayifule la ndawo esikhonzela kuyo xa manje ezimoto ezinyama zizakazana bala imoto ibimaphana boy imoto yami uqala kwethu kukhonza apha imoto ibibo imoto yami imoto ibimapha okanye kube imoto kwaba unyaka wami yayindala eyinegonfu yachayiswa ephusha umhlobo wami nezami mayibo igama lenkosi kodwa ngoba lithi izwi lenkosi ndikusikelele nawe utshintshe ube yinsikelelo ebantwini. Hallelujah. Kukunto esifuna ukuyibona lapho khona abazalwane xa bekhonza uThixo kahle simbona uThixo abaphakamisa. Mali bonke igama lenkosi. Hayi noma usezingani seziyi9 ngoba nibala kakuhle. Ubona unyaka wami kena wawulathenga imoto ebrand ukusoka ulaqaphuka kabi usoke kulakho vela thenga brand new. Imoto yakhe nobe ngekho apha nani ndifuna ibikhona ifishuni nani ndifuna alibonke igama lenkosi uthi iphobile ikozana zihlala pha kwami. Hallelujah. Hallelujah. Nazo ndiyakhona abantwana bakaThixo ndikusikelele ndiwenze ube yinsikelelo. Qhubeleka masithandazi. Libe nodumo igama lakho. Yes. Ube lithamsanqa nakwabanye. Ube lithamsanqa nakwabanye. Verse 3. Yebona libe nodumo igama lakho. Awudingani bazalwane sithi sihoje ngabantu kodwa kudingeka thina senzizwe uthi ngosikelele. Mali bonke igama lenkosi. Elaba umayongo Holy Spirit. Sasa nangabe strand. Saphume ecaweni. Mamela ke ngixelele ungayazi. Saphume ecaweni sengathi ayiphumi nala ca. Shothe imoto imali siyiphethe. Cash.
That is why man ndafike ndabika nje ifemeli lithi ndaleka ngomo yoko ndafike ndamkha saleka khona estrand. Safike sahlala phana wathi sithi lomlungu awu chicken price esithi hayi ngeke ndinike lamaphepha usho ukuthi 2000 le mali into kodwa bengayithonga namanje. Hayi bawo yoko sisapha ibhatale 2000 sihambe namaphepha nayo inkinto. Ngibonge igama lenkosi. Sayithatha bazalwane. Safike sayipaka nambuzi bongayo. Le moto izawulala. Bathi izawulala ziyalala lezi. Kwakusandile. Ndathi xa ngenayo eofisini yakhala ifoni. Kanti monakala imoto wami imkile imoto wami disele namaphepha. Kuna namhlanje. Imkile inhliziyo yami yasiya ngalima yini Mfundisi usiyekela kanjani lobukhile. Abantu abalizake babelieve kuba yathi xa iphela inyanga wathenga imoto bomoyo. Sayilanda ngapha le emothathu uGandisa. Umlungu wayefika nayo special esiba nayo Eastern Cape le bezise ngayo bazala no. Sayilanda emothathu uGandisa. Ngibonge igama lenkosi. Hallelujah. Wathi ndifuna futhi kwanamoto ndandiyithengile ndifuna enye imoto ukuze ndixole ndathi zoyifumene baba. Bazabane awuthi ndifuna ukuxelela man. Kuthi ke bonke abakathi ngobenzisi. Ndikusikelele. Ngibonge igama lenkosi. Funda mama Standards. Verse 3. Abo bakuthamsanqelisayo nam ndo bathamsanqelisa. Yes. Ndibaqalekise abo bakuqalekisayo. Yes. Zonke izizwe zothamsanqeliswa ngawe. Hallelujah. Zonke izizwe. Bazalwane thina siyinsikelele. Ngibonge igama lenkosi. Uthixo uzabaphakamisa abantu bangabelieve. Le into sinikezela kuThixo yenza umsebenzi wakhe bathina funeke sibe honest nje sithembakala. Thembakale kuThixo uthembakala. Ungafuni ukwabisa kwakho kulungu. Kodwa vele uthembakale nje kuThixo ndilo. Ndilo hlobo ndilo. Nayithi haleluya. Lenza izwi lakhe. Funda chapter number 13 verse number 1. Sithanda isikhuthulu. Kako verse 1 kunesihloko ukwahlukana kuAbraham noLothe. Yes. Ukuphuma kwakhe eJibutha uAbraham wabheka ngasenhla emazantsi aseKanana. Now sibambile bazalwane mosibo kuthiwe phuma Abraham. Now uAbraham ngokuhamba noLothe. Ngibonge igama lenkosi. uLothe mosibo umtshana wakhe. Yes, umtshana kaAbraham. uLothe wayethe ncaba utamkhulu wakhe kahle kakhulu onguyise kaAbraham uthe lithi izwi lenkosi ke ngothiwe phuma Abraham. Waphuma mama 13 verse 1. Ukuphuma kwakhe iphutha uAbraham wabheka ngasenhla emazantsi aseKanana. Yes. Ehamba nomkakhe nemfuyo yakhe yonke. Yes. uAbraham enegusha nebhokhwe kwakunye noLothe. Yes. Wayefumile nenkomo enayo nesiliva negolide. Nalapho wemka edlula kwindawo ngendawo esingise eBhethele. Yes. Wafika kulandawo wakha wagxumeka kuyo intente kuqala. Yes. Le ayiphahlwe iBhethele neAyi. Yes. Apho wayenzele khona uThixo iqonga. Wanqula khona undikhoyo. La Thixo bemkhuphile akamliba. Ingxaki yabazalwana bakhona bayamlibala uThixo. Yeah. Zithi zawulunga izinto baphuma abazalwane balibala balo wenzileyo. Uyabona ngabe besishumayeza abantu beblessings. Besingashumayeza abantu abafuna izulu. Ngibonge igama lenkosi. Baninzi bafike bekhala bandofuna umsebenzi ngingamkhonza uThixo. Umsebenzi wabukhona wena. Ngibonge igama lenkosi. Umsebenzi wokuthini? Ukhona. Le into asithanda buzo uThixo uyablessa abazalwane. Vele blessed uThixo. Amshilo uThixo. Kodwa uAbraham uthi wakufika phana waqala wenza iqoqo. Indawo yokunqoba uThixo. Qhubeleka mina. Verse 5. uLothe
Lothe naye wayenegusha nebhokhwe nenkomo nentsapho nezicaka zakhe. Ivalonto le njengoba uthe uAbraham uzoba insikelelo. Xa kufikayo phana isikelelo uAbraham enento ezininzi noLothi wasikeleleka. Ngoba uhamba nomuntu oyinsikelelo. Akusikelelwa ngaLothi yedwa. Abraham yedwa kodwa noLothi behamba nokwasikeleleka. Ngoba wena Lothi, wena Abraham uthi uThixo ndizakwenza ube yinsikelelo. Na uLothi ke ngokunaye njengomtshana wakhe othe nqa apha kuAbraham wathi wayibona insikelelo. Khubeleka mama. Ngoko ke amadlelo akazange yanele impahla yabo eninzi. Amadlelo zange yonele kangangoba yayininzi impahla yabo zange yonele. Bazalwane liphelile ithuba loba sikhonza uThixo sidlala omatshonisa. Le bazalwane abantu bathupeka komatshonisa balihole bayithathe yonke imali bayoyigalela komatshonisa. Liphelile lo thubeko. Abazalwane bemani bayifumanayo emisebenzini they must enjoy it nabazalwane nefamily zabo. Kodwa into khona abazalwane batshone deep komatshonisa. Kodwa abazalwane sasifile kwindawo yensikelelo. Ndikusikelele. Hoyiva inzala. Phofu le besenziwa nabantu bayakholwa musa. Bazalisa ngemali. Asizalisi ngemali sikhona. Mali wamegama lenkosi. Le into noma ubani uthini uthi hayi ndizalisa gqibe ndizothenga lezo wakhe inkawe. Hey asizalisi ngemali. Ophelile abantu bakathi ngomfo uyothatha into ndibole i5000 kuthiwa izabuya kuyi7500. No bazalwane. Ukuqola abantu lonto leyo. Asikwazi ukudlala imoto ezinkulu kodwa sidlabanza abantu kabuhlungu. Abazalwane ufuna baphume tu kumatshonisa. Ndikusikelele. Dilenzi igama lakho. Libe nodumo. Xa befikayo kule ndawo imfuyo yabo yayizela yonke la ndawo. Kubezela mama sithanda. Nomhlaba wokuhlala awabanela. Yes. Kwabakho ingxwabangxwaba phakathi kwamadoda alusa impahla kaAbraham. Abantu babelusa impahla kaAbraham. Namadoda aluse kaLothe. Baxabana namadoda aluse kaLothe. Ngoba kaloku ngokwindawo ezidla kuyo azanile. Qhubeleka mama. Amakanana namaperezi ayesehlala kwelozwe. Yes. uAbraham wathi kuLothe, ayibambe ke lo ndawo. Yes. Siyazalana mfondini. Mfondini siyazalana. Masingabhidani. Masingalwi. Mfondini mna nawe siyazalana. Akazambizi noma ungumtshana wami kodwa uthi mna nawe siyazalana. Masingalwi. Ubani bethe bayalwa kulwabalusi mos. Kodwa uAbraham wayibona lento ba hey ize uzawulwa mina nomntana wethu wami. Uthi masingalwi. Khubeleka mama. Namadoda ethu makangalwi. Makangalwi. Kungcono sahlukane. Ngcono sithina abazalwane. Sahlukane. Kuthethi ngaphakathi. LikaLothi ngoba libona inxaka kuba sizawulwa. LikaAbraham ubona bangathi zawu uthi bhethe sahlukana. Yes. Umhlaba uphangalele. Umhlaba uphangalele ndoda inkulu. Yes. Zikhethele nayiphi na indawo. Natso ya. Uye kwelocala. Natso ke bazalwane yabona uAbraham ngendlela leseke incedakale ngayo mgele. Ebenganyolukanga. Ngoba yena behamba ezazi bamna ndiyinsikelele. Uthi ndoda khetha ka. Ufuna ukuthatha indawo. Njengoba ndithi masahlukane nje ufuna andifuni ngoba ndifuna ukukhatha. Kodwa ndizama ukuthatha indawo oyifunayo. Ngoba uAbraham ebezazi indaba zakhe. Noma wena
ngiyitsikele. Ngalibonga igama lenkosi. Hallelujah. Noma bonile namazalwane. Abanye akubona namazalwane, abantu abazalwane uqhawa nothando. Ufumanise ba iprocess ye divorce bawunikana ithatha 15 years. Because kaloku uliwa nge-fridge. Hayi nami ndiyayifuna le fish. Ayisebenze kanje. Nami ndiyayifuna. Kuliwe ngebhedi. Ubaba kuliwa nje lento ezingenamsebenzi. Uthi lonke masahlukane ndodathi. Kanti into ufuna ukuyithatha. Bazalwane nathi into ufuna ukuqalela yona. uThixo ukhulunyisa wenziwa wezwi lakhe. Hallelujah. Baba abantu ababambile wena. Uyabona ba uThixo mhla wandisikelela. Bazaze banibone kakuhle. Bazaze uzaphethela abantu kodwa ujonga ukuthi usekela uThixo. Bazonazika ngaze ngidle imoto ngishayisa isithunzi ngathele ngamanzi. Oh bazalwane ngizothi uthela zizikolo sho. Hallelujah. Uthi ufuna abantu. Ozathi lapha behlumeza ufika umisa uthi uyangaphi tata. Cela ukhwele soze ndidropa khona. Ndikusikelele. Ndiwenze igama lakho libe nodumo gqibezela mina. Mna ndiye kwelinye. Wakhangela uLothe waphawula ukuba yonke loo ntili yeJordani ukuya kuma ngeZoari. Wakhetha uLothe. Yes. Yayingumhlaba onamanzi. Yes. Wawufana nomyezo kandikhoyo. Yes. Ufana nqwa nelaseYiphutha. Yes. Ngeli xesha kwakungaphambi kokutshatyalaliswa kweSodom neGomora. Yes. Yeah. uLothe wayithatha yonke loo ntili yeJordani. Yayiva nje loo nto le. Lothe wathatha yonke laa ndawo kanti le ndawo izawutshatshalaliswa. Le ndawo ayikhethayo yile Gomora neSodom. Kulapho indoda izawulala khona nenye indoda. Akaqondile kodwa indoda ihamba noThixo. Ngoba silwi nabantu bazalwane. Asilwi nabantu. Silwa nemimoya. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyabonga. Come on. Ndiwuzwileke. Angaliswa nguwe. Hayi bazalwana sithethe ngento esingasayaziyo manje. Simbonile uThixo lapha manje.